Oke, bagi pihak Persatuan Kebudayaan Tatanah Sabah, saya mengucapkan syukur dan terima kasih karena mendapat peluang membentangkan pendapat, cadangan dan harapan kami dalam Konvensi Nasional Momogun 2016. Minta maaf. Dalam 2 tahun ini, sejak peringkat awal wujudnya perbincangan tentang cadangan menjadikan Momogun sebagai rumpun bagi masyarakat yang diklasifikasikan sebagai penutur bahasa Dusunik, Murutik, dan Paitanik. STCA. STCA ini singkatan kami sebagai Sabah Tatanah Cultural Association. Telah mengikutinya dengan penuh minat dan perhatian. Minat dan perhatian tersebut muncul karena perkara ini secara langsung memang berkaitan dengan kami etnik Tatanah. Etnik Tatanah adalah termasuk dalam kumpulan penutur bahasa Dusunik. Perhatian yang lebih serius bagi meningkat apabila Pertubuhan Momogun National Congress (MNC) ditubuhkan dengan resminya dan secara resmi menyuarakan cadangan agar Momogun digunakan sebagai rumpun bagi kumpulan masyarakat penutur bahasa Dusunik, Murutik, dan Paitanik. Masyarakat Tatanah telah mula diiktiraf sebagai etnik penuh pada tahun 2015 semasa bengkel klasifikasi etnik dan sub-etnik Sabah yang dianjurkan oleh Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Dan pada waktu yang sama waktu itu, etnik yang telah juga dijadikan etnik penuh yang dinaik taraf ialah etnik Lotut, Sukang, dan Rungus. Tatanah telah memenuhi syarat-syarat yang ditentukan untuk diangkat menjadi etnik penuh. Kami dalam STCA menyambut baik pengiktirafan tersebut. Kami dalam STCA menyadari bahwa wujud ketidaksepakatan untuk penggunaan kadazan atau kadazan dusun sebagai rumpun bagi penutur 3 kumpulan bahasa Dusunik, Murutik, dan Paitanik, maka masyarakat Murut tidak mahu dimasukkan ke dalam rumpun dusun, kadazan atau kadazan dusun. Sebagian masyarakat dusun juga tidak mau menerima apabila mereka dirujuk sebagai kadazan atau kadazan dusun. Demikian juga di sebaliknya. Situasi ini telah berlaku berpanjangan dan tidak pernah selesai selama lebih 50 tahun seperti dikatakan oleh Datuk Presiden kita. Tambahan pula pada masa ini, pihak kerajaan meminta satu nama untuk digunapakai sebagai klasifikasi bagi 3 kumpulan penutur bahasa. Ini di dalam borang resmi kerajaan. Pengisian nama rumpun atau bangsa amat penting dalam borang resmi kerajaan karena akan menentukan masa depan individu dan masyarakatnya yang melibatkan soal peluang pendidikan, beasiswa, pekerjaan, perniagaan, perjawatan, kebajikan, dan sebagainya. Dan secara kebetulan, saya telah membawa satu kumpulan suatu ketika dulu, lebih kurang ada 2 tahun mungkin, berjumpa dengan pengarah pendaftaran negara. Karena mau bertanya dia tentang tafsiran anak negeri, tentang kedudukan kita. Dia kata kepada kami, kalau tiada pihak yang bergerak, dia katakan membuat resolusi, dia bilang tiada akan berubah. Ini terpulang kepada kamu, dia kata. Terpulang kepada kamu untuk bertindak, ya, untuk mengubah sesuaikan kedudukan kamu punya pengiktirafan dalam anak negeri itu. Kalau tiada yang bertindak, dia kata, itu tidak akan berubah. Mesti ada resolusi. Maka ini telah saya cerita dengan pengurus besar kami, cerita dengan Datuk Christine Van Houten. Maka itu sebabnya kerajaan telah mengarahkan kepada Lembaga Kebudayaan untuk mengadakan seminar 3 kali sudah untuk membersihkan, menyempurnakan senarai etnik-etnik di negeri Sabah. Jadi sekarang ini tugas itu telah diambil alih oleh Jabatan Ahli Wanak Negeri ataupun Majlis Ahli Wanak Negeri, karena bila siasat dalam perundangan mereka yang lebih berkuasa dalam bidang ini.
Ada dia punya setiausaha tetap di sini. Ya, Datuk Ginun. Oleh karena itu, satu jalan penyesuaian dan ketetapan mestilah dibuat dengan lapang dada, hati terbuka serta dengan jujur dan ikhlas oleh ketiga kumpulan penutur bahasa tersebut. Sehubungan dengan perkara ini, STCA telah mengadakan mesyuarat tentang kemungkinan menerima cadangan menjadikan Momogun sebagai rumpun bagi 3 kumpulan masyarakat bahasa ini. Dalam bahasa Tatana memang ada perkataan Mamagun ataupun Ulun Mamagun yang bermakna orang asal, yang kami dapati sama maksudnya dengan Momogun yang terdapat dalam bahasa Kadazan Dusun dan Rungus, serta sama arti dengan Mamagun yang terdapat dalam bahasa Murut. Berdasarkan dokumen sejarah bahasa dan politik, kami juga mendapati perkataan Momogun telah lama wujud sejak zaman nenek moyang kita yang bermakna orang asal dan anak negeri bagi kumpulan masyarakat Dusunik, Murutik, dan Paetenik. Berdasarkan pemahaman ini, maka kami dalam STC telah memutuskan untuk menerima cadangan Momogun sebagai rumpun bagi masyarakat penutur bahasa-bahasa Dusun, Murutik, dan Paetenik. Kami yakin bahwa dengan menggunakan Momogun sebagai rumpun tidak akan menghilangkan serta tidak menghakis kewujudannya nama-nama etnik dan sub-etnik yang sedia ada. Pengakalan nama-nama etnik dan sub-etnik yang sedia ada menjadi kemestian dan wajib dinyatakan dalam dokumen Deklarasi Konvensi Nasional Momogun 2016, dan saya pasti memang ini sudah pun tersedia kan. Sebagai satu tambahan sedikit ya, itu saya bilang udah panjang sedikit. Kalau Cina rumpunnya, sukunya banyak, etniknya banyak, Hainanese, Hailam, Kantonis, Hakka, Ke, Han, Hui. Tapi di seluruh dunia kenal mereka sebagai Cina. Ya. Melayunya rumpun, sukunya adalah Jawa, Bugis, Minangkabau, Banjar, dan lain-lain. Semuanya Melayu. Apa hal dengan orang-orang kita ini? Kenapa terlampau susah menyusun? Ya. Jadi hari inilah kemuncak dia bagi kita untuk menyusun. Yang tak berapa setuju itu hanya segelintir, itu tidak apa itu. Akhirnya mereka juga akan menyertai dan merestuikan kepada keputusan kita pada hari ini. Maka kami dalam STCA berharap dengan menggunakan Momogun sebagai rumpun etnik kita, masyarakat berbahasa Dusunik, Murutik, dan Paetenik akan menjadi komuniti yang lebih besar, lebih bersatu padu, mempunyai rasa persaudaraan yang lebih akrab, dan berpeluang mencapai kemajuan yang lebih baik dalam negara kita Malaysia ini. Sakata sejiwa. Sehati sejiwa. Sehati sejiwa. Sehati sejiwa. Nah, sejiwa. Sakit jiwa. Itu bukan bahasa kita kan. Data pengurusi persidangan saya bagi pihak Persatuan Kebudayaan Tatana Sabah atau Sabah Tatana Cultural Association sekali lagi dengan ini menyokong deklarasi Momogun 2016 yang dibentangkan dalam Konvensi Nasional Momogun 2016 tentang penggunaan Momogun. Kotolo dan Om Kabansayan.